Ini ngomong-ngomong pintu keluar kemana? Kagak Iya, tahu. lu ngomong lu kagak tahu. Kagak tahu pintu keluar kemana dah. Banyak banget orang pada ngelancong lagi dah. Keluar. Mau keluar. Oh, Allah kali. Ketahuan puskesmas itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Masih nganggur, kerjaan sulit. Kalau dipikir otak melilit, tapi aku belum lasingit. Bang. Hah? Coba deh lihat ke gua. Lihat ke gua ngapa? Apa sih? Iya, lemes banget mentang-mentang puasa. Ya namanya orang puasa mah lemes. Lihat dah. Lihat. Astagfirullah, lagi gunting kuku, ntar gua gunting berdarah nih, batal akhirnya. Lihat dulu gua. Kenapa? Udah rapi. Mau kemana emang? Mau kemana? Lu kagak ngeliat jam udah jam berapa, no? Dia emang mau ngapain? Mau kemana lu? Udah Ya rapi. iyalah, kayak orang-orang no kita ngibrit apa namanya yang puasa itu kalau sore-sore. Ngibrit. Ngacir. Ini gua lagi ngabuburit. Iya. Ngabuburit ini aja ngabuburit gunting kuku. Buset, di orang-orang mah ngabuburit orang anu no biar seumpamanya apa ketemu maghrib biar orang kerasa. Emang lu kalau ketemu maghrib mah mati namanya. Iya. Bukannya begitu, Ya nungguin maghrib mah di rumah gua, ntar dia maghrib ngapa sih gunting kuku dulu nih. Ya, gua udah dari lohor nih dandan ah. Dandan dari lohor. Tadi gua kan capek tadarus udah. Kita sekarang mau jalan-jalan kemana emang udah mau geluduk begitu hujan. Gua pengen ngabuburit no. Lu mah kagak ada iniannya pisan, gebrakan apa kayak begitu, kayak laki orang-orang no. Udah disamain sama laki orang-orang mulu sih itu mah. Ya andainya lu mah begitu rada. Ay. Ora ada dari tadi ora ada baik. Udah, Bawa sendal jepit. Udah ayo buruan. Ya udah lu jalan duluan ntar gua. Jalan duluan buset. Tapi kalau disusul, kalau kagak susul tuh kalau hilang bagian ini ntar diculik. Ada Google Maaf. Ntar gua nyusul ganti baju dulu bentaran. Ah kelamaan ah sekarang. Ya udah dulu tungguin sono dalam. Ini di mana bagian nungguinnya kalau itu masih dipegangin baik. Ini dikit lagi sono tunggu dalam bentaran. Marah-marah baik puasa. Udah bener serius tunggu di dalam oh sono ntar gua ke dalam. Kita ngibrit kemana? Ke Jakarta Melar. Jakarta apa? Jakarta Melar sono yang ngulur. Katanya mau ke sono. Ke Bekasi. Itu dari Jakarta ke Bekasi. Gitu. Naik kereta kemana sih? Nengklo nengklo nengklo. Tuh, lu sih ngajakin ngabuburit ke rumah kereta. Maskernya salah. Ini maghrib di stasiun. Ayo ah. Yang nunggu. Ayo kemana? Nyari itu bala-bala. Suaranya jangan kenceng-kenceng kemana. Ntar diliatin orang kita. Nyari bala-bala dah. Muka lu tuh bala. Dari tadi gua mabuk sampai naik kereta dari Bojong sampai mana ini? Sekarang. Udah lemes banget, ayo nyari bala-bala. Mana di rumah kereta, keretanya kencing. Kereta kencing? Itu kencing kereta tadi. Kencing? Kereta kencing. Ya kencing keluar air. Masa keluar batu. Kalau kereta kalau lagi mau jalan kentut dia mah pes. Itu memang bunyinya kan. Ya, tut. Bukan tut. Ini kalau mau jalan tuh, tuh. Ini bunyi pes nih, kentut nih gini. Pes. Ntar bunyi pes. Kentut kendur namanya. Ini kita doang berdua ya? Iya makanya lu segala ngajakin ngabuburit sampai mari-mari. Mana gua begabat pakai masker mulu lagi. Kita nggak nanya orang, kita nyasar apa kagak? Nggak tahu, gua bingung. Rumah kereta ini ya? Halo, Bang. Ini biasa lagi ngabuburit. Ayo boleh sini moto. Pakai iPhone ya biar keren. Bujuk buneng lah kita lagi ngevlog si segala ada deterjen moto. Hey. Kita moto dulu dah ya. Lanjut. Dah. Yuk, sekarang kita nyari tetajil. Balik kemana? Oh, Mayoran. Balik gawe kali. Oh, baik gawe. Iya, itu ntar gua kirimin ya. Oke, boleh. DM. Panas amat ya. Makanya gua jadi bingung. Matahari. Iya. Lu sih, gua bilang deh jangan jauh-jauh tuh kan ada deterjen. Ini ngomong-ngomong pintu keluarnya kemana? Kagak Ya tahu. lu emang lu kagak tahu. Kagak tahu pintu keluarnya kemana dah. Banyak banget orang pada ngelancong lagi dah. Nah, lu kagak tahu. Lah kita kayaknya naik dulu lah, kalau pintu keluar kemana ya? Lu kan kagak tahu dam keluar kemana ini? Keluar kemana? Belum tersedia jalurnya. No, no. Lah itu kereta barang semua. Kita keluar kemana? Ya gua lagi bingung. Keluar ke atas kali ya? Naik anu, naik tangga berjalan. Nah, kayaknya ke sono dah. Emang ke Malah sono? orang selingak-selinguk baik lagi dah. Naik kereta, oh Lu naik. tanya dong, lu tanya masinis. Itu tanya kita mau keluar lewat mana? Ayo, Oh, ayo itu. temenin. Hah? Ngabuburit naik tangga jalan. Udah maghrib kali ya? Belum. No, Set orang banyak banget, buruan, buruan. 20 menit lagi ajan kan ini. Emang iya? Ya belum beli gorengan, belum beli apa. Oh, sandung kan gua. Kemana nih? Keluar sono. Ini stasiun Cikarang. Keluar. Mau keluar. Oh, Allah kali. Masih Ketahuan puskesmas itu. Udah tinggal dikit lagi buka, 3 menit lagi. Emang belum ajan, udah ajan kali. 18.05. Ini udah jam berapa? Ini tukang gorengan 18.03. 2 menit lagi berarti. Mana kang gorengan? Udah bayar belum sih? Ini mau bayar, ibunya kagak ada. Oh, pergi. Mau bayar? 15 ya? Oh, 15. Lepas ya? Tuh kan udah mau ajan. Tuh aja. Hah, udah ajan belum sih? Nih, kucing lagi nih. Iya. Ajan. Belum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Geser bae bangkunya. Iya, bangkunya orang mau digeser. Coba ini. Ini coba. Buka. Ya, Buka, teman-teman. buka. Maju, kurang maju. Itu tempat yang mana apa sih namanya? Gramapuri. Buat para deterjen selamat berbuka sendok puasa nggak, Bu? bagi yang menjalankan, begitu ya. Udah, kadang kita rehat dulu, buka dulu. Ya Allah, ini menu buka apa seayang-ayang habis apa? Habis. Habis pokoknya. Lu emang lu mah resep banget kan ngabis-ngabisin duit begitu. Kan ada muak. Ada muak. Kalah aja Dam kali ini mah ya. Gue yang bayar lah terus. Ya kali-kali nyenengin emang apa sih? Kamu tukangnya ajak makan ya? Lah dia yang jualan, dia yang diajak makan. Jengkol tuh segala. Itu tuh genjer. Ini mau apa tuh? Itu inian apa lindung. Kalau di sono apa namanya? Nyanyi dong dia. Lah buka puasa sampai bekasi-bekasi kita. Lindung, lindung, Adam kadang bikin mikir ya. Emang dia pakai ini ya? Iya. Dulu kita main blowing, apa? Mikir dulu. Lama-lama kayak si ini tau nggak yang Dia ajak makan aja. Banyak begini mana habis kita. Siapa yang sedun? Ayo makan bareng. Ini kita banyak makan. Ya iyalah biar kenyang besok. Buset, kenang sampai besok. Bareng-bareng aja. Lanjut. Tinggal dibungkus buat di rumah kalau kalian. Buset deh. Ini mah sampai sahur gitu masih kekenyangan kemakaran. Emang bulan mana kok tinggalnya, Pak? Di Sukaringin. Hari ini cuma sempat tenang kok. Podcast. Suka-suka saya. Emang bocah. Oh. Jauh juga. Ya lumayan. Lu bolak-balik ke pom bensin naik apa? Buset, bolak-balik. Lah encok awak kedrek-dek bolak-balik. Punya istana di sana kebetulan. Iya, ada istana. Makanan gelap-gelap udah nyampe. Istana pasir.